Illegal migrants go back! Go back, go back! Illegal migrants go back! Go back, go back! We want justice! Justice, justice! We want justice! Justice, justice! We want justice! Justice, justice! Illegal migrants go back! Go back, go back! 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 TSF long live! Long live, long live! Borok dopha long live! Long live, long live! TSF long live! Long live, long live! Borok dopha long live! Long live, long live! NESO long live! Long live, long live! NESO long live! Long live, long live! TSF! Long live! TSF! Long live! NESO! Long live! NESO! Long live! Omo North East Student Organization NESO bai joto state no tini capital state o protest khlaijak tongo. Tamni bagwi khe norok jotono sai mano illegal immigrant issue omo kwtal ya North East o, particularly Tripura o. Chwng sai mano jephuru Tripura chini kingdom Bharat bai joining wngmani pore no chwng sai mano jebhabe illegal immigrant habwi tongo chini oro. Chini demographic change wng thangkha. Chini population komjuri komjuri thang. Ama khe North East Student Organization meeting aswk lainai, aswk laimani yagulo o tini ni salo, 18 tarik ni salo, chwng pura joto state capital o, tabuk Guwahati o wng tongo, Mizoram o wng tongo, ama khe Nagaland o wng tongo, chwng o illegal immigrant no twinai North East ni totally remove khlainani joto illegal immigrant no twinai chwng andolon khlai tongo. Tai amo hai kheno memorandum bo submit khlaijaknai Chief Minister no. Je Ministry of Home Affairs ni directives tongmani, amono samung khlainani bagwi. Chwng nugo koyekta state o simi tabuk Assam o Chief Minister bo proactive role nai tongo. Kintu chwng nukha onyo state rogo amo najakya. Haini bagwi chwng omono chini memorandum yapharnai proactive measure nanani bagwi, implement khlaina bagwi, detect, bono khainai deport khlainani, jate illegal immigrant rokno. Taibo chwng chini memorandum omo tongo, neighboring state ni rok bai cooperate khlainai, samung khlainani, tamo hinkhe chwng sai mano jodi Assam o evict khlaijagwi tongo, hinkhe abo Tripura habwi tongmani, Nagaland thangwi. Tai bono relocate khlaimaya jak, khe aboni bagwi chwng tini andolon khlai tongo, tai joto state o wngwi tongo amo. Bharat haktorni kwbangma koyekta rajyo o nukha je Election Commission je step nai tongmani, Tripura o abo hai step rok nakha khe bwswk jora tei illegal migration ba Tiprasa rokni hamkrai wngna hwnwi. Naidi chini population already kom wngjak. Chwng obono je tabuk SIR khai tongmani amo belai kaham khe khlaina nango. Tamo bagwi khe chwng sai mano census phai tongo. Census phaini swkangno je delimitation ni swkangno chini naharmung obono tongnai population no nainai. Jeta abono je census wngya swkang identify khainai, delete khaimani bongno deport khlainani. Tangkhe chini bagwi delimitation belai danger, chwng tei komwi thangnai. Aboni bagwi chwng abono belai khe strict bhabe no implement khlainani chwng abono point. Khorai tal thanai koyek mas age je Amit Shah je illegal immigrant no deport ba detect khai, detect khe deport khainani. Abo je ain ba borok khaimani Tripura o mungsa step yaharmani nukjakya, abono twi norok tamo sanai? Abono chwng naidi, even thanai Chief Secretary no ang chithi rijak, abono implement khainani bagwi. Chwng already chithi bo rijak Chief Secretary no, je directive ni mote norok samung khlai di hinwi. Kintu tamo nukha borok tabuk khlaio, puila mobile task force khulukha, tabuk special task force khulukha. Haiphano chwng nugo, samung khlaimani nukya. Chwng proper bai samung khlaijakmani nukya. Haini bagwi chwng tini andolon khlai tongo. Chwng chini issue no tini chwng jeswk mansak chwng address khlainai, jeswk mansak chwng andolon khlainai, chwng tongya. Tai amo mote no je directive ni mote, bono detect khlai, deport khlainani, amo state government ni daitto, borok ma khlainai. Tini to just protest khai memorandum submit khainai. Abo yagulo response mai khe bomo hai step naharna uansukgo? Adi abo chwng khlai tongo, chwng norok sai mankha chwng Joint Action Committee ni bo High Court o case khlaikha. Joint Action Committee ni High Court o case bo khlaikha. Chwng abo kaisa case khlai phinai. Step naharjakya khe chwng kaisa haino hai bwskang mas rogo ba 2-3 mas bisingo chwng kaisa case khlai phinai.